Alright, hi Sha, Ali Haya. Hi! Okay, secara generalnya Fashion Week dekat sana, dia sangat berbeza dengan KL Fashion Week. You all tak share the same location. Kalau kita akan gather everyone and everything under the same roof and then kita akan attend shows. Macam ni orang, brand A akan buat kat sini, brand B akan buat kat sini. And it's too busy and too chaotic dan terlalu cepat. So dia punya perasaan tu rasa seronok tapi overwhelming dan kadang-kadang ada rasa intimidated jugalah. Kita rasa macam takut, kita rasa seriau sebab kita tak biasa. Tapi satu pengalaman yang seronok sebab kita dapat tengok macam mana orang showcase design dia orang, siapa yang attend show tu. So daripada situ banyaklah benda yang Syah belajar. Ada banyak juga experiences yang best masa Syah attend shows, tapi antara yang seronok yang Syah tak dapat lupakan is I get to see Syah punya idols lah. Orang kata macam ada Olivia Palermo attend show tu, and then kita nampak Anna Wintour, ada lagi all big names yang memang kita rasa macam kita kagum dan kita idolize diorang. Itu antara moment yang best lah. Dan show-show yang best yang pergi antaranya ada Alexander Wang, dapat tengok sendiri designer. So itu antara pengalaman yang Syah rasa macam Syah tak dapat lupakan, jadi benda yang Syah rasa macam untuk Syah belajar. You know, like how to always rasa confident, tapi dalam masa yang sama you have to be in your own skin dan jangan malu. Itu yang paling penting, jangan malu. Tak, sebenarnya Syah sebelum pergi ke Fashion Week tu memang Syah dah cakap kat awal Syah nak potong rambut, tapi awal cakap tak. And then bila dah sampai dekat sana, lepas 2 weeks dia tengok Syah, dia macam potonglah rambut. I was like, hah? Boleh potong rambut? Betul ke? So macam kenapa tak cakap awal, boleh je potong kat KL. Lepas tu potonglah rambut dekat New York tu. Sebab Syah rasa macam I did my own hair, I did my own makeup dekat New York tu. Dia rasa macam satu proses yang sangat renyah. So I decided to cut my hair short, lepas tu buat rambut sendiri, buat makeup sendiri, senang je situ.